d-ittwalin TQ5, ad wen-iniɣ azul fell-awen. Ass-agi, on est le 28 février 2020. Ça fait exactement 26 ans segmi temmut Katia Bengana, segmi tt-nɣan s rrṣaṣ iɛdawen n tudert, iɛdawen n tmeṭṭut, wid ikerhen tilelli, wid ikerhen ayen icebḥen. Katia Bengana tettwanɣa s rrṣaṣ le 28 février 1994 di Meftaḥ, anda tettidir. Laṣel-is n Bgayet, tesɛa ala 17 iseggasen asmi i tt-nɣan s rrṣaṣ. Ass-agi ihi 26 n ssna ayagi segmi imawlan-is ttidiren di leḥzen yal ass. Xas akken tesɛa ala 17 iseggasen, meẓẓiyet, d taqrurt, lameɛni teẓra d acu d-yewwi lḥal, imi tugi ad tbeddel taqendurt n lejdud-is s lḥijab i d-yekkan si ccerq. D tameṭṭut tanaṣlit tinifit i yestenyafen ad temmet wala tudert n ddel. Yettuɣaḍ lḥal ass-agi imi tuyawin-nneɣ arkulli uɣalent s lḥiǧabat, ad tettwalim yekcem yal taddart, yal axxam. Imi ɣilent deg-s i tella lǧennet. Yettuɣaḍ lḥal imi tiyawin-agi ur ẓrant ara d akken ad tthuddunt di laṣel-nsent, ad tthuddunt di teqbaylit, ad tthuddunt di tnaṣlit. Ass-agi d ass i ilaq ad d-nesmekti imi Katia Bengana temmut s rrṣaṣ i wakken ad nidir di tlelli, i wakken ad nidir di lḥerma, i wakken ad nidir libre. Tameṭṭut taqbaylit ur teḥwaǧ ara ad terr lḥiǧab ɣef uqerruy-is i wakken ad tesɛu leɛnaya. Tameṭṭut taqbaylit d tanaṣlit, d tinifit. Amenḍar wigad-agi yerzan yumayen-agi ar Ɛli Belḥaǧ. Amenḍar ma ruḥen s imawlan n Katia Bengana akken ad qqimen s idis-nsen di leḥzen yecban waki. Amenḍar ma ruḥen s aẓekka-ines ad as-rren tajmilt. Katia Bengana xas akken temmut 26 d aseggas aya, tettidir i lebda. Ǧǧiɣ-awen talwit.